Tunggu dulu ya, so dia isi Pochinki. Ya, bensin habis. Ya Tuhan. Weh, rata sadiki. Begini ada tarik bensin. Ada apa? Yang pake NOS. Pake NOS nih, dia bilang katong dulu. Siap, siap. Bang, ala minya abis lai. Pasal katong iko pesawat barang sana. Iko saja. Siap. Apa? Au. Ini sapa bawa oto nih? Le, minya di sabla sana, e. Iya, ada apa nih, ada pompa BOM. Katong bali minya dolo, hoi. Paleng balaga. Kalo masuk, beta tembak flare gun, jang ngapain dolo, keluar. Masih ada flare gun? Itu dapa tembak ka sabla sana, e. Wah, alah. Minya su tarada baru bale, oto maso sini bagimana? Dong di balakang katong itu.